Mwyn sicrhau bod dyfodol y diwydiant amaethyddol mewn dwylo diogel, mae'n hanfodol trosglwyddo sgiliau, gwybodaeth a phrofiad i'r genedlaeth nesaf o ffermwyr. A does dim ffordd well o ddysgu os na chael y profiad uniongyrchol yna i dorchu llewis a hefyd i gwneud gwaith ymarferol ar ffermydd gwahanol. Fel rhan o'i cwrs, mae myfyrwyr Amaeth gelliau'r Coleg Sir Gar allan ar ffermydd yn cwblhau eu cyfnod o brofiad gwaith. Mae Aled Owens o Lampymsaint yn fyfyriwr blwyddyn gyntaf ac yn gwneud ei brofiad gwaith ar fferm odro Parc Cynnog ym Mhentywyn. Mae dyn ni fferm lath gytre, so ni eisiau meddwl i dod i fferm lath i gweld fel maen nhw'n gwneud pethau, gweld fel mae pethau'n gwahanol fan hyn a fel ni'n gwella gytre. Dwi'n dod fan hyn tua 8, dwi'n yn bwydo'r lloi a wedyn ni'n mynd rownd gweld beth sy'n eisiau gwneud, eisiau mynd â seiled rhywle neu unrhyw beth fel lawr rili. Wedyn ni'n dod nôl fan hyn tua hanner wedi 2-3 a nid y lloi eto wedyn. Mae'r profiad yma wedi bod yn wych yma dros y cyfnod wedi bod yma hyd yn hyn. Mae lot i dysgu a lot i wneud yma, mae'n dda. Myfyriwr arall sydd ar brofiad gwaith yw Cadi Murray o Efail Wen, ac mae hi'n treulio ei chyfnod ar fferm Myfyrwyr ym Mhestyll Gwyn, ger Llandeilo. O be fi'n gyfarfod y gytre, dim ond, sy'n 200 o ddeifed yn ei. A mae dod i rhywbeth fel hyn, wel, numbers lot fwy, a chi'n cael, wel, fi'n gwybod fel fi'n dysgu sy'n gymaint yma. Fi'n dechrau am 6:30 y bore a wedyn byddwn ni'n dod i bwydo a stwff. A ni flat out yn wyno yma, so beth just wyna, mynd rownd y defyd i gyd, bwydo, neu siw popeth yn iawn. Nôl mewn o brecas wedyn, dod nôl mas, a mae lot o beth yn ymlaen, so ie, wedyn amser ni, mae'n amser cynnar fyny, o'r just dydd yn hedfan. Y ddau yn amlwg wrth ei bodd. Lisa Davies, darlithydd yng Ngholeg Elliair sy'n trefnu'r profiad gwaith. Felly, pa mor fuddiol yw'r cyfnod yma? Cymaint o hynna fi'n gallu dysgu nhw'n dosbarth, rili. Pryd bydd nhw'n benni dyn nhw, mae'r cwrs yn para 2 flynedd, a diwedd y cwrs, dim gwersi fi am 9 gloch bore dy Mercher, maen nhw'n mynd i cofio, ond yr 6 wythnos maen nhw'n mas o'r profiad gwaith maen nhw'n mynd i gofio y pethau o'n nhw'n joio a'r pethau ath yn wrong. A fi'n credu mae'n bwysig nawr fyd, gyda mynd i ffindo gwaith ar ôl coleg, mae pawb nawr moyn cymwysterau a profiad. Wel, mae'r cwrs yma nawr yn rhoi cyfle i myfyrwyr gael y 2 peth na cyn bod nhw'n mynd i ffindo swydd llawn amser wedyn. Yn sicr, wrth edrych i'r dyfodol, mae Aled yn dysgu llawer ar fferm Parc Cynnog. Mae'r ffordd o fan hyn lot wahanol i beth yw'n gael gyfarwydd a gweld, achos mae'r ffarm lot fwy fawr, mae'r 3 ffarm a maen nhw gyd â tua 250-300 o dda ar pob un a rwt 3 ar pob un. So lot fwy gwahanol i beth yw'n gyfarwydd a. Mae rhaid cael siawns i gweithio rhywun arall ond am bod gytre hefyd. Mae'n bod gytre trwy amser gweithio gytre. Mae rhaid bod fel dysgu, cymryd orders o rhywun arall ond am teulu o bethau. Mae hwnna'n bwysig iawn. Mae perchnogion o fferm Heilwen ac Iori Evans wedi bod yn croesawu myfyrwyr ers 1/4 canrif ac yn falch iawn o bar ychwanegol o ddwylo. Mae Aled yn fab i ffarm. Dwi ddim wedi dod yn wyrdd i ffarm. So mae Aled yn fachgen da i ddechrau, ond mae wedi newid i ffordd o meddwl a edrych ar gyfer. Fel mae yma. Ond fi yn teimlo bod rhaid i ni i ddysgu bobl ifanc a bod yn bwysig i ni fel ffermwyr i roi lle i myfyrwyr i ddod mas i ffermydd i weld. Mae'n arbennig i weld fel maen nhw'n dod ymlaen, mae'n cymryd tipyn o amser, ond mae'n rhoi lot o bleser i fi i weld y bechgyn yn gwella a bod nhw yn gallu dysgu. Draw ar fferm Mhestyll Gwyn, mae'r ffermwyr Siôn a Claire Williams yn wyna rhyw 2,700 o ddefed. Felly mae yna ddigon o waith i cadu. Fi wedi cael llawer iawn o profiad yma. Fel wyna tu fewn a tu fas, gyda ni'n
mwy o wyna tu fas yn y gytre. Wyna mas lot fwy wahanol I wyna mewn. A os fi'n siŵr bydd lot o bobl yn meddwl bod wyna'n hawsach na beth yw, mae lot o problemau yn gallu digwydd. Ond mae'n gret ydy. Bod y cyfnod yma'n werthfawr I cadu, mae'n sicr yn help ychwanegol i'r teulu hefyd. Mae cadu wedi dod mlaen yn ardderchog ers dechrau dyn ni. Oedd hi'n dda ymsyd dath I ddechrau, ond mae wedi cymryd popeth mewn, mae wedi dysgu, mae wedi gwella, a gobeithio bydd yn help mawr iddi I fy mlaen I nôl I gallu air gyntaf a mlaen I coleg gobeithio yn y diwedd. Mae dyfodol Ffermio yn dwylo da. Mae gymaint o bobl ifanc moyn dod mewn i'r diwydiant nawr. Mae eisiau tynnu nhw mewn, trio roi'r ddysg orau I nhw gael aros yn y diwydiant a bod nhw'n dod trwyddo nes mlaen yn I bwydau. Wrth i'r profiad gwaith ddod I ben, pa mor werthfawr mae'r cyfnod wedi bod I Aled a cadu? Dwi wedi joio yn lot yma yn Parc Cynnog. Mae'n dda iawn cael y profiad yma. Bod fan hyn a gweld y system fan hyn a pethau, mae'n neud mlaen rwyd parlor newydd gytre, a cael system mwy fawr gytre, a just pethau fel la, really. Bob rhan fi o'r profiad gwaith yw just dysgu lot o sgiliau newydd a ti fi lle mynd ar sgiliau na gytra wedyn neu nôl i'r coleg o bynnag. Lecsen I cael mwy o amser ma, ond fi wedi dysgu siw gymaint yn yr amser ma. Ond mae wedi hedfan, mae wedi mynd mor gloi. Fi'n joio siw gymaint ma, lecsen I aros ma.